Many of you are worried about how to pursue your higher education because of lack of money. If you are someone who is looking for an educational loan, then you have clicked on the right video. So hello everyone, my name is Suborno and I make videos on opportunity, growth, skill development, and if you haven't still subscribed the channel, then do subscribe it. And in this video, I'll first tell you the general rules for getting a loan, the eligibility and all the details. And at the end of the video, I'll tell you the best loan you can get. So watch till the end. Let's start it. First thing is eligibility. To get the loan, you should have completed your 10 plus 2. I mean higher secondary education. It may be class 12th or maybe the diploma or whatever course you have done at the 10 plus 2 level. It should be completed. The next one is should have secured admission in college. तो आप में से काफी सारे लोगों को पता होगा कि जो जोसा और सीसेब होता है उसमें आपको कुछ पैसा देना पड़ता है एडमिशन से पहले, पर उस समय आपको वो लोन नहीं मिलेगा। एक बार आपका कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, एडमिशन लेटर आपको मिल जाएगा, उसके बाद ही आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं बैंक में। नाउ कम्स the loan coverage. Three things they will cover in the loan. The first thing is academic fee, the second thing is hostel and mess fee, and the third thing is the equipments that includes books, laptops, and maybe calculator and other things whatever required for your study materials. Those things also they will provide in your loan. Now in general, the documents required for applying in the loan, these are the general documents. These are applicable for all types of loans and for all the people. The first thing is application form. You need to fill an application form. ये आपका ऑनलाइन भी हो सकता है और ऑफलाइन हार्ड कॉपी भी हो सकता है। जनरली आजकल तो सारे फॉर्म्स ऑनलाइन हो गए। नेक्स्ट थिंग इज एडमिशन लेटर. दिस विल बी गिवन बाय योर कॉलेज. फी स्ट्रक्चर विद कॉलेज सील. दिस विल आल्सो बी अवेलेबल फ्रॉम योर कॉलेज. देन योर फोटोग्राफ. डेफिनेटली एवरीवन कैन गिव देयर फोटोग्राफ. नेक्स्ट इज एड्रेस प्रूफ. तो ये आपको एक रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बनाना पड़ता है, उससे आपको एड्रेस प्रूफ मिल जाता है। नेक्स्ट इज आइडेंटिटी प्रूफ. आइडेंटिटी प्रूफ में आप कुछ भी दे सकते हैं, चाहे आप आधार कार्ड दे सकते हैं, वोटर कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी है तो वो भी दे सकते हैं, या फिर कुछ और है एज ए आईडी प्रूफ तो वो आप दे सकते हैं। कॉपी ऑफ मार्कशीट. अब देखिए ओरिजिनल मार्कशीट आपको नहीं देना है, वो लोग आपको 10th और 12th का मार्कशीट मांगेंगे तो आपको उसका जेरॉक्स कॉपी या सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट इज इनकम सर्टिफिकेट. तो ये इन जनरल सारे लोगों को देना पड़ेगा ये सारे डॉक्यूमेंट्स. दीज आर द डॉक्यूमेंट्स ओनली फॉर द सैलरीड एंड द बिजनेस पेरेंट्स. इसका मतलब जिनके पेरेंट्स बिजनेस करते हैं या कोई जॉब वगैरह कर रहे हैं तो उनको ये सब चीजें देना पड़ेगा. पहला है इनकम टैक्स रिटर्न एंड देन सैलरी स्लिप्स, बैंक स्टेटमेंट, ऑडिटेड बैलेंस शीट. जो ऑडिटेड बैलेंस शीट है ये आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट से बनाना पड़ेगा और उनका इनकम टैक्स रिटर्न तो आपको इनकम टैक्स ऑफिसर से मिल जाएगा और बाकी सैलरी स्लिप्स और बैंक स्टेटमेंट ये आपको कंपनी और बैंक दे देगा. द बैंक्स ऑफरिंग लोन्स. देखिए आजकल तो हर एक बैंक्स लोन्स ऑफर करते हैं, इवन कुछ नॉन बैंकिंग एजेंसीज भी होते हैं वो भी आपको लोन्स ऑफर करते हैं, पर मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई अच्छा वाला जो रिनाउंड बैंक्स है उन्हीं से लोन लीजिए. यहाँ मैं कुछ एग्जांपल लिख के रखा हूँ, जैसे SBI हो गया, ICICI, HDFC बैंक, पंजाब नेशनल बैंक, बंधन बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक and many other. There are some more famous banks also, you can apply there also. Now comes the best loan scheme for you, whichever possible for you. So this is PM Vidya Lakshmi scheme and eligibility for this. So everyone won't get this scheme. Only the IIT, NIT, IIIT, GFTI, Central University students and the students who are studying in the colleges which are under top 860 NIF ranked institutes. So only these people will get this PM Vidya Lakshmi scheme. The good thing about this scheme is that it is completely government funded. You will take the loans from the banks through the government, and the good thing is that if your family income is up to 4.5 LPA, then you don't need to pay any interest, and if your family income is between 4.5 to 8 LPA, then you have to give them the 3% interest. And the good thing I want to say that this interest will be starting after your completion of your course work. It may be BTech or MTech or whatever, or maybe some other courses like BBA or MBA or BSc, and repayment terms is up to 15 years. Like mostly people don't take 15 years, but you will get the opportunity if you have below average background, then you can pay after 15 years also. So how to apply for this scheme? So you can type in the Google www.vidyalakshmi.co.in. Don't click on any other links, only Google it and go to the website. The website looks like this. I have shown in the screen. After going here, you can click on the apply now and you'll go to this page, and here you need to register. First you have to register, then you have to fill up the single form. In this form they will ask your details like your name, date of birth, Aadhaar card number, your address and
your parents details like parents income and all these things they will ask. After that you will get the options to apply in the banks. Whichever bank you want you can apply, and they will tell you to select a nearest branch of that particular bank. So you can select it, and after 1 week you have to visit the bank and they will give you some documents. You need to just sign it and verify it, and after that you will get your loan account in your bank. So I think you got the video helpful. If you like the video then definitely do like it and subscribe the channel, and you can also comment in which topic do you want the next video. Thank you for watching. See you soon. Bye bye.